bagasan ibadah do hita mardalan di hasitonganna. Atok kita akan pinarhamau ni Jahuba, jalan atok tong masigol yasin rohana, beta mahita marsomba lahu mamuji dohot pasangapon tuhata, roh mahita marulupulup tujulona, marende mahita. Mari hite-hite goar ni bata ama dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus dohot goar ni ton di parbadia. Na tumo palangi dohot tanoon. Amen. Songono ni na Tuhan Jehova. Lehono kulo Tuhamu rohan yang baru dohot ton yang baru tu bagasan ati-ati muna. Jala usatoku roha batu sian daging muna. Jala lehono ku Tuhamu rohan amar pakilalan. Jala lehonoku tondiku tu bagasan ati-ati muna. Ahu mambahesa asamar parangi hamu di bagasan aka patiku. Aka uhupu pera do tamuna jala paton muna do. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan di bata amanami, hodo manundangi jala mengajari rohani akan aporsia di hatam, mari hite-hite ton di parbadia. Sai buhai marohan nami asa turepa rohan nami mahite ton dibi. Asa toktong dami rohan nami makalason hagugon nai. Mari hite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen.
tangingon hamu nga pati ilibata di pesta perningotan hasasaw dito di perbadia sa darion. Iman atas surat di Rom 8 ayat 12 sa 10. Ope ali akadongan unang kita mangaduk di daging marparange marguru tu daging ay molo marguru tu daging kamu marparange mate mahamu alay molo di pamate hamu parulaon ni pamatang matiti tetoni mangulu mahamu atong marap mangilugu mahita sian Tuhan di bata ale Tuhan di bata saya perlu mahamu mangulakan amin. Tato poti madu sata tuado panili bata martang yang mahita. Alea manami jala di bata nami na di Banua Ginjang di pesta perningotan hasaw niton di perbadia sadarion. Rodo hami tuado pamu manupauti dosa nami. Huboto hami hodo hasitongan dohot hanguluan. Jala ton di perbadia ido na mangulu do na mangunu guhami tu dalan hasitongani. Alai pakorhon ni revolusi industri na pawapatonom, gabe tartai dorohan nami holan mangaradoti jala makaposi hasitongan, marojahan tu pikiran dohot pangatuson nami sadiri. Nung ngalobi sa taon naong huado pihami COVID-10 siyon, adong do debasian hami naong manjolo paksin, ala naong bobonoson di Jabu, gabi hurang do hami mga rajay diri nami di Habingeton, gabi tarujun mangolo protokol kesehatan, kinotopon ni pamarita nami, hape molosongoni hami, doson do napasahat diri nami, do hami tu sahik corona na jurbuti. Saya sama sudi dosa nami, asa mangulu hami di bagasan asin ni roham, saya pargugoy mahami, asa margogo hami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen.
Baga-baga ni dibata taring Tuhan sesani dosata. Ise be mangulawan akan na pinili ni dibata. Dibata do na mamitori. Ise do na mandabu uhum hamaguan. Kristus Jesus do na mate. Alay dadaholani. Nang mulak manguludo. Jala di siamu ni dibata do ibana mangondihon hita. Hasangapon ma di dibata na diginjam. Amen. Hata ni dibata turpuk dari minggon imanata surat di Hesekiel 37 ayat 11 sahat 14. Songonon mahatana dungi nina ibana musetu ahu ale anak ni jolma akka holi-holion sandok pinopar ni Israel doi idama akka nasida mandok nungatung masak holi-holi nami jala pesan aroparok ni rohan nami naung pidom dohami. Jadi tandol munama ahudo Jahoba ia dung ukap tanu mamuna jala hubuan hamu nakok ali bangsoki sian tanu mamuna. I masahatna martua doakan atu mangion hata ni dibata jala nau peapsa. Amen.
saha tindak ko maha persiaw tay, songon na hitinilak ko ni dongata saha persiaw ni sandok pertion, rap mahita mandok, au persiaw bata jatuh. Ido ama pargugon has na tudosa, aku mapalangin do tanah. Au persiaw di Yesus Kristus, anak ni bata Jehovah na sasadai, i manatimuhun ni si Maria, na gabi-gabian si Anton di Purbadia, andorang sogubuan. Ido tu hatta, tuan na bernit, di pangungun si Ratus, na mate tarpajal bibana di hau pinasila. Na tuat tu banu toru, Amulak mangulu yang patulung. Lahan tu siamun ni bata Jehovah. Amanai parbu naswa tu dosa ni. Di si may bana apa yang mangulu sugut tu tanon. Mangulu amulu dohot lamate. Au persea. Jaladung sada huria nabadia. Huria katopan ala Kristen akan nabadia. Dohot jasa ni dosa. Dohot dihatai. Mulak mangulu sogot daging hok nang mate, dohok nya ngoluan basa rasul. Amin. Tikting na masa di huriatta di bagasan mingguon, minggu pesta parjolo parningotan hasa sahur ni tondi Porbadia tanggal 23 Mei dohot topik ni jamita tondi pangapul dohot hasitongan na parjolo sermon punguan perempuan di hari Kamis 27 Mei 2021 mulai pukul 9 Wib patu paon ni huriata do sermon punguan perempuan Nats Yohanes 14 ayat 15 ayat 20 ni uluhan ni amang pendeta EBNS Simanjuntak MTH melalui aplikasi Zon. Na paduahon sermon napa sebulu di hari Kamis 27 Mei 2021 mulai pukul 18 Bib patu paun ni huriata do sermon apa sebulu Nats 1 Korintus 12 sian ayat 1 ayat 11 ni uluan ni amang pendeta EBNS Simanjuntak MTH melalui aplikasi Zon. Na patuluhon sermon guru sekolah minggu di hari Jumat 28 Mei 2021 mulai pukul 20 patu paun ni huriata do sermon guru sekolah minggu. Ni uluhon ni amang pendeta EBNS Simanjuntak MTH melalui aplikasi Zoom. Na paupaton kelas katekisasi di hari Sabtu 29 Mei 2021 mulai pukul 8 Wib patu paun ni huriata do kelas katekisasi Sidi ni ulaon ni inang pendeta Jojor Boru Padede STH melalui aplikasi Zoom. Na palimahon undangan kebaktian Lansia Distrik 8 DKI Jakarta di Patupa di hari Selasa 1 Juni 2021 pukul 10 Maringanan di HKPP Petukangan Ciledug Raya nomor 5 Petukangan Jakarta Selatan. Utusan masing-masing lansia ni huriata godangan 5 halak dohot kontribusi sebesar 1.500.000 sian huriata HKBP Kebayoran Lama Resort Kebayoran Lama. Na paonopon namar bagas naing manjalo pasu-pasu perbagason madongata Agata Franky Marliano na 70 anak ni Amata Ujung Marnala Jongguran na 70 Tubuni Inata Situa Arina Rosmauli Melinda Boru Pakpan SPD ruas ni HKBP Kebayoran Lama Resort Kebayoran Lama Maringanan di Jalan Praja dalam nomor 5 RT 001 RW 005 Kebayoran Lama Jakarta Selatan dohot Orwana Puspitasari Boruni Amata Adi Siswono Tubuni Inata Eti Wiandari ruas HKBP Kebayoran Lama Resort Kebayoran Lama Maringanan di Jalan Kasa nomor 12
RT 001 RW 04 Halim Perdana Kusuma. Pamasuan di Patupa hari Sabtu 5 Juni 2021 pukul 10 sada WIB di Gereja HKBP Kebayoran Lama, Resort Kebayoran Lama. Paduahon, Naeng Manjalo Pasu-Pasu Parbagason Madongata, Jeremia Renovan Hutapea SH, anak Niamata Frendi Hutapea SH, MH Tubuni Inata CST, Leni Riana Vera Boru Tagalung, AMD Ruasni HKBP Kebayoran Lama, Resort Kebayoran Lama, Maringanan di Jalan Peninggalan 3 nomor 64 Kafling AIV RT 04 RW 09 Kebayoran Lama Utara, Jakarta Selatan. Dohot Orwana Sinta Dwi Santoso Cangi Ronauli Boru Tagalung SH, Boruni Amata Budi Santoso Tubuni Inata ni Sucik Haryani Ruasni HKBP Sintong Marnipi Toruan Resort Laguboti Habib Saran, Maringanan Jalan Pidada Sapulsada nomor 35 Denpasar Utara. Pamasuan di Papua di hari Sabtu 29 Mei 2021 pukul 8.30 di Gereja KBP Kebayoran Lama Resort Kebayoran Lama. Sedi Pasu-Pasu Tuata Madongata Nanaeng Manjalo Pasu-Pasu Perbagasan. Papiton Ruas Natamba mulai Sadereon 23 Mei nunga di Jalur Huriata keluarga Ismail Sirait, Devi Sartika Boru Sitanggang, Rosian HKBP Gambir Baru Kisaran Resort Kisaran, Maringanan di Kampung Bulak 3 Gang Kunir RT 003 RW 002 Cempaka Putih Ciputat Timur. Atas Gorni Huriata di Pasar selama bersekutu Madihamu Amanginang Napa Waluhon Namonding di hari Selasa pukul tanggal 18 Mei 2021 nunga marujungolu sahalak doli-doli margoar Christopher Bernard Simanukalit anak ni Amata Situa Ceha Simanukalit nahinan Tubuni Inata Kima Boru Lumbantowi nahinan Maringanan di Komplek Kodam 5 Jaya Tanah Kodam Jaya Tanah Kusir Kebayoran Lama Jakarta Selatan Banjar Tanah Kusir Kodam. Laos di Ari Sadari Dobakena Jumolo Mondingi di Taruhon tu TPU Tanah Kusir Atong Taingon manayakon sude keluarga nin na tinggalhon nasida. Napasyahon Manjaha Surat Sian Kantor Distrik Walu DKI Jakarta mengenai pendaftaran difabel di HKBP Pinangido tu Situa Banjar Asa Mandata Ruas difabel na Adong di Banjar Nabe. Napasapuluhon Manjaha Surat Sian Kantor Distrik Walu DKI Jakarta mengenai pelatihan tangkap bencana. Pinangido tu napasebulu ni Huriata Asa Mandata napasebulu nanaing Parsidohot mendaftarkan diri tu acara pelatihan tanggap bencana. Warta tambahan di hari Senin Marsogo tanggal 24 Mei 2021 Pamasudo ni Huriata do kebaktian Pesta Pentakosta Paduahon masuk pukul 17 WIB. Sonima Ujahon Hamid Tikdingon Tuata Mana Mandongan Hitahon Saluhuna Horasma. Nomor 9 pendaftaran difabel di HKBP kepada pendeta yang terhormat pendeta resort pimpinan jemaat se-HKBP distrik 8 DKI Jakarta tempat. Salam dalam kasih Yesus Kristus Raja Gereja merasuk surat Oppu Eporus HKBP pendeta Dr. Robinson Butar-Butar nomor 639 garis miring R18 garis miring 4 garis miring 2021 tentang pendaftaran difabel dalam rangka menindaklanjuti
pesan konsultasi nasional pada tanggal 15-16 April 2021 di PH Raja Tarutung yang memfokuskan pembahasan pada pelayanan kaum difabel. Dengan ini kami meminta kesediaan Bapak atau Ibu Pendeta Resor Pimpinan Jemaat untuk mendata warga jemaat kaum difabel, diantaranya tunanetra, tunarungu, wicara, tunagrahita, tunadaksa, tunaganda di gereja kita masing-masing. Berdasarkan data tersebut, gereja dapat memetakan dan menetapkan pelayanan untuk warga jemaat difabel, termasuk dalam menjalani kerjasama HKBP dengan pemerintah. Kita harap melalui program ini kita dimampukan Allah untuk menyatakan visi HKBP, yaitu menjadi berkat bagi dunia. Formulir pendaftaran tersebut dapat diakses melalui link yang tertera dalam lampiran surat ini. Nama yang telah terdata mohon dikirimkan melalui email atau ke alamat Biro Diakoni Sosial Karitas Emergensi HKBP sebagaimana yang terlampir dalam surat ini. Demikian surat ini kami sampaikan atas perhatian dan gereja kerjasama yang baik. Kami ucapkan terima kasih. Teriring salam dan doa HKBP Distrik 8 Jakarta, Preses Pendeta Bernard Maning MTH, tembusan Opui Porus HKBP, Sekretaris Jenderal HKBP, Kepala Departemen Koinonia Marturia Diakoni HKBP, Kepala Biro Jemaat HKBP, MPSD Pertinggal. Nomor 10, perihal pelatihan tangkap bencana kepada yang terhormat Pendeta Resor HKBP Distrik 8 DKI Jakarta di tempat. Salam dalam kasih Tuhan Yesus Kristus Raja Gereja. Surat keputusan Sinode HKBP Distrik 8 DKI Jakarta pada 10 Februari 2021 tentang program kerja Diakoni Distrik dan kerjasama HKBP Distrik 8 DKI Jakarta dengan Badan Nasional Penanggulangan Bencana, maka akan dilaksanakan pelatihan tanggap bencana kepada jemaat HKBP Distrik 8 DKI Jakarta khususnya Naposo Bulung. Bersama ini kami meminta kesediaan Bapak Ibu Pendeta Resor untuk mengutus 1 orang Naposo Bulung atau resort mengikuti pelatihan tersebut. Jadwal dan tempat pelatihan tanggap bencana tersebut akan diberitahukan kemudian. Formulir pendaftaran dapat dikirimkan ke email HKBP Distrik Philip DKI Yahoo atau WA ke nomor 0812 649 7732 atas nama Pendeta Tiominar Ujung, Kabid Diakoni Distrik. Demikianlah surat ini kami sampaikan atas perhatian dan kerjasama kami ucapkan terima kasih. Teriring salam doa HKBP Distrik 8 DKI Jakarta, Preses Pendeta Bernard Manik MTH, tembusan MPSD Pertinggal. Demikianlah warta jemaat kita pagi ini. Terima kasih.
Dame ni debata na sumurung, sian saluhut na roha, ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huriani Tuhata, namarpungu di bagasan tikion, barita nauli na sahat tuhita di pesta parjolo, parningotan hasasaor ni Toddi Porbadia, nenet do sian buku Yohanes, bidu saplonom, mamuka sian ayat 4b, sahat rodi ayat 15, songonomma didok disi, takasma tapaihut-ihut. Aidada sian mulana hupaboai Tuhamu, ala narap dope hita. Alai nalaho maau nuaing, manopot namarsuruau, jaladangadong manangise hamu manukunau, nalatu dia doho, lamdok-dok do tahe rohamuna, alahudok songoni Tuhamu, alai namadok nasitong doau Tuhamu, ulimuna doi, ialah hoau, ai out solahu au, dang naro pangodiani manopot hamu, alai anggolaho au, suruoku do ibana Tuhamu, anggodungro ibana, ajaranna do portibion, taringo tu dosa, doho taringo tu hapitoron, doho taringo tu uhum, anggo taringo tu dosa, ima nasoporsea nasida diau, anggo taringo tu hapitoron, ima nalaho au manopot damang, jadi dangbe idaon muna au, anggo taringo tu uhum, ima naung hona uhum, iduk ni portibion. Gudang dopenian sidohonokku Tuhamu, dang tarbuan hamu dopei nuaing, alai dungro todi hasitongan, nanidok niodeng, togihonon ni ido hamu, tubagasan nasa hasitongan, aidangadong si hatohononna, sian sadirianna, na binege naido hatahononna, baritahononna do Tuhamu, nanaing masa dope, pasangapon na doau, ai jaloon na do nadiau, laho mamaritahos sa Tuhamu, saluhut na diamai, diau doi, umbahen na hudok, jaloon na do nadiau, laho mamaritahos sa Tuhamu. Ido sahat ni turpukta. Selamat Pentakosta madihita saluhutna. Huriani Tuhata namarpungu di bagasan tikion, juk dora tabegi, di padohan ni halak batak, manuk di pealangge, hotek-hotek, laho marpira, sirang, maraleale, lobian, mateanina. Juk do tabege yamang dohot inang,
ahadona naing dohonon nadisi. Ima patorakon taringot tu hinarosuni para lealean. Begitu indahnya sebuah persahabatan. Molomar sirang nama raleale. Digambar hondisi lobian sian matean ina. Aido molo taingot di dia akai leleta ate amang do inang. Setabi hita mulai sian namet-met taboto di dia iwana pitor talului doon. Talujongi. Dangadong parsaoran na tumabo soholan para lealeon. Asa pakilalaan manang kondisi si songonido na masa tuak kasisihan ni Jesus. Di bagasan turpuk jami taon. Marsak jalalungundo rohania kasisihani. Dihata lubba-lubba, dihata pertandingan na pinasahat ni Yesus Kristus adorang semanaik ibana tu banua gicang. Baidope hehe tuhatta Yesus. Idope rap dohot hita dung hehe ibana ninna akasisian nai. HP ikon marsirang ma muse saunari. Jala di boto Jesus dok ni rohani akasisiani mabege hata na pinasahat ni Jesus. Ido taida naking deet onomi amang dohot inang lam dok tahe rohamuna ala hudok songoni Tuhamu. Alanido amang dohot inang. Dang di pasopu Jesusi akasisian nai di bagasan imahatahuton dohot di bagasan roh analungun. Alaya hado didok di sinaking di baga-bagahon Tuhan Yesus do todi perbadia laho madongani akasisian nai laho madongani akan aporseai disadok portibion. Jalai donata pestahon di bagasan sadarion. Yesus telah menggenapi janjinya. Tapes tahun pesta hasasaur nitod di perbadia di pasaut Jesusido baga-bagana. Mangalehon pangurupi pangapul di nasida imatod di perbadiai. Jala masa doi amang dohot inang. Diari palimapuluhon dung haheheon ni Yesus Kristus. Ido ban naridok penta kosta. Penta 50 hari ke-50 setelah kebangkitan Yesus. Ido ban nariguari hasasaur ni todi perbadia ima ari pentakosta. Yesus telah menggenapi janjinya. Jala tapes tahun ni molohita HKBP luar biasa amang dohot inang 2 hari tapes tahun. Sadarion ma pesta perjulu jalaw nang lupa hita marsugon tapes tahun dope ari paduahon ate amang do inang. Roma hita marsugon di pesta paduahon ni. Dia kana buya te menurut protokes. Odolan siara dang buya te. Ala masuk pukul 10 pitu do tumar sugut.
Jala digabung sehali parmingguon. Hurian itu hatta namar pungu di bagasan tikion. Molo tahalason pesta hasa saur ni todi perbadia sadarion. Ikon takas do pangatusyo tataringo tutod di perbadia. Jala ikon taha porsiai do iya todi nasaur turhata mapakor hondoi di ngoluta. Tahilala do amang do inang pakor honito di perbadia di bagasan ngoluta. Boy do taida tod di inang amang. Apakah kita bisa melihat Roh Kudus? Boy do tahilala adong tod di. Sarupa day songon alogo. Dang boy taida alogoy, dang boy tatiop alogoy, alay tahilala do, di san adong alogo. Tubonan ni alogo ang mahita. Asa songon na, ya, labok tahilala. Songonido ng pakorhon nito di perbadia, di bagasan ngolu niyaka na porsiay, alanido amang doho inang dia mapakorhon na taida di bagasan turpuk taon na parjolo sahali di dok tod di perbadia ima tod di pangapuli. Tod di perbadia ima tod di pangapuli. Songonatadok naking takas do di boto Jesus pakilalaan ni sisiyani na maceduk jok. Dok situ tu pakilalaan na sida. Di boto Jesus do pakilalaan ya kasisiyani na maceduk dok alay justru aha do di dok Jesus tua kasisiyanai. Di dok di ayat 7b naking amang dohot inang. Ulimuna doi ialah wow. Ayat solawau dang ro pangodiani manopot hamu alai anggola wow suruoku do ibana tuhamu. Ulimuna doi. Ulimuna doi. Dang gabe rupani gabe di bagasan bocani rohana sidai, di bagasan hadok dokon nasidai, gabe songoni gambaran ni ngolu nasida, totong ditadikon Yesusi. Itu adalah lebih baik. Alania hadidok Yesus songoni di bagasan turbukon, ala ido nagabe jaminan niaka siseyani ido nagabe jaminan tuhita akan aporsea di Yesus Kristus. Todi ido mangapuli hita. Todi perbadia ido mangalehon gogo tuhita mangadopi aka hamaolon mangadopi aka ganggu ni roha. Asalam tang hita di bagasan hapor seaon. Jala ido tong pakirimon ni Jesus itu akasi sean nai dung sidung ulaon na di tonga-tonga ni portibion ikon borhat ibana mulak ibana tu hasangapon nai alasian hasangapon ido ibana mulak ibana tu banua gijang alasian banua gijang do ibana. Dia kembali kepada kemuliaannya karena dia berasal dari kemuliaan. Sikop ulaon na di tonga-tonga ni portibion. Alay dang dipasobu Jesusi akasisian nai akan naporsiai. Somardongaton debata Tuhan Yesus marhite-hite todi parbadia. Dan gabe hana naik ni Yesus tu banua gijang gabe paholakon parsaoran niaka na porsiai. Alay ulimuna doi. Asalam dewasa hamu, asalam tang hamu.
Adi tikirap na sida doho Yesus hurang lobi tulu 1,5 tahun. Badong akan masa Yesus do menyelesaikan sude. Roga lubang Yesus pasohon galubangi. Ro akan natorop dang mangan dang minum Yesus paradehon. Natoropi marhite si panganon si inumon. 5 roti dohot 2 deke. Atong buhana maon. Mendewasakan mereka. Patakon na sida di bagasan. Hapor syauna. Sarupa do yamang do inang sat tabihita. Molo dong marasotan akayanak komunai. Duminggan do tapajaya teh. Asa mandiri. Dang nasorikot na sida di natua-tua na. Dang nasorikot Jesusi dia kasih seani. Alay buhado, asa mandiri nasida, asalam tang nasida, asalam dewasa nasida, dina mangadopi ragam niaka hamaolon di tonga-tonga ni Portibion. Asal sungonido hita amang dohot inang. Moloboy pehita tegar. Menghadapi akan masa di bagasan nguluta, itu bukan karena kehebatan kita. Alayalanya hado, ala todi ido na mangurupi hita. Todi ido na mangurupi hita. Sebenarnya hita dalam duka cita doa te amang inang. Marnida akan masa di Portibion. Berduka cita dohita amang dohot inang. Ala ni maul ni ngolu na taida na taadopi. Dok-dok pakilala atta, dok-dok rohata. Alay, buido dirgak si maju jungta. Mampu dohita berdiri, kita mampu berdiri dan kita mampu berjalan meneruskan kehidupan kita. Alaniaha. Totu sudenai hinorhon itod di perbadia. Na mangula di bagasan dirita. Tod di perbadia do, na mangapuli rohatta amang dohot inang. Didok-dok ni rohattai, diragam niya kahamolon, si taonon na taadopi. Tod di perbadia do na padirgakon si maju jungta, laho manatap pardalanan ni ngolutta. Asa disido naking. Didok di ayat 10 siai di ayat na mangihut naking taida di bagasan ima marhite tod di perbadia mangalehon gogo di saluhut aka na porsiai tod di perbadia songon topik ni mingguta di bagasan tikyon tod di ima pangapuli dohot tod di hasitongan. Dakyara amang doho inang, ta persiapo dirita mangadopi, ya sorry mago pandemi COVID-19 siya orate. Kita tidak pernah mempersiapkan diri dan tidak pernah kita bayangkan. Dakya tabayako ni, tidak pernah terpikir kita, bahkan kita tidak pernah mempersiapkan itu amang do inang. Dakya hita rupani membayakon mempersiapkan diri kita marminggu hita memakai masker jaga jarak. Dakya hita tak persiapkan diri ta iko melalui live streaming mahita dia kena suboi rotu tonga bagas joro ni debata para mingguon mau liate malansia 5 hari per minggu teho paonopon namon. Tapi gahot tehe nang baik kamu do absen namang inang. Tapi gahot no tahe. Tapi gahot do. Pawanopon kan baik kamu absen na nang da amang. Iya. Mau lihat mah. Kita tidak pernah persiapkan diri kita untuk itu. Bahkan sampai rekaman, direkam jamita, dilehon acara, kebaktian sendiri dijabu. Apakah kita pernah mempersiapkan itu? Daun.
Hiado terpikiri hamu akalan sia manami nanami. Gabi masuk sermon kita melalui aplikasi Zoom. Oh, tidak pernah kita persiapkan itu. Dakiaro tu bagasan pikiratai kosongoni namasa sorimago nata adopi di bagasan tikion. Alai di bagasan dia mangdo inang boy do tabolus saluhut nai. Alani sorimago na sape boy marulang tahu di bana sa tao nate. Unang manian sape marulang tahu pa 2 tahun to nate mangdo inang. Ya, jangan sampai 2 tahun lah berulang tahun, cukuplah sekali. Tidak pernah kita bayangkan. Alai puasa hita, boy mengadopi saluhutna. Allah dipargogoi tod diperbadia, diparbisuki akan aporseai, dilehon habisuhon, marhiti akka parbinotoan, memakai alat-alat teknologi yang kita katakan sekarang era industri paupaton. Kita katakan sekarang zaman digital. Jadi mau lihat mahamudi manami inanami lansia 2 generasi ate dihutuk kamu ate hamisa generasi do. Generasi na parjolo bana jolo jangankan lampu listrik. Jangankan komputer, lampu listrik pedang adong na jolo ate amang do inang. Ya lami hamudo pe ate amang do inang setabi. Dohot na jolo ra marsikola so marsipatu do pe ate. Itu udah molo adong sipatu kareti do. Sipatu padderesi ahai tehe madderes kareti bamolo mula sikola tong di ahado tehe di tiok-tiok de sipatu nai umarga do sipatu siap pakna. Yo kan aladak kia marsipatu. Beko tahan doi sampai pigaleleng generasi ke generasi. Molo adong anggina de musea teh. Ido sampai meribah. Sampai subuhi dipakai. Songonido na julo kan itu horma baju niba belga. Ate malbang manipake ate. Badi dok rohane teo tu etong tuang giniba mahduan HP. So sanga dipakai nggak meriba kate. Ena murah-murah tong dituhor kan. Tapi si malbang iba mamake. Pakai sipatu mondin na haci mapak nibo nate. Iba karota si julu. Ya. Meka eka tiba mamake. Generasi parjulu amang do inang. Mau lihat mah. Dihilalah hamui amang do inang. Dinikmati hamui jala masuk. Tu zaman digital sonari. Era industri paupatonon. Mau lihat dohonon muna amang do inang. Dilewati 2 generasi. Jala gudeng do pihak kana masa. Nanaing idaw muna. Gudeng do pihak kana masa. Nanaing nikmatan muna. Dan itu semua. Pasu-pasu ni Tuhani doi. Pasu-pasu ni Tuhani mangalihon gugu Tuhamu, margugu hamu. Lahu mangadopi saluhut akan masa di tonga-tonga ni nguluta. To diperbadia memberikan kekuatan kepada kita. Napaduahon ahado pakorhon na amang do inang mangula do to diperbadia mabahen hita marhatopoton dosa. Jadi sahit bolon do di jolma akan somanadda dosana. Sahit bolon do yate amang do inang. Saya etong dirina dang salah, dang adong salana, kabedang lao rohana paturehon dirina. Manang setabi hita pangalahona. Alay dang dipasobuto dii, colmai somanadda, hahurangan na manadda dosana. Todi ido na sa totong makuling di bagasan rohatta, ido ba na didok nak kanin, diayat walui didok, anggodung ro ibana ajaran na do portibion, taringot tu dosa, dohot taringot tu hapitoron, dohot taringot tu uhum. Todi ido mamakulingi hita amang dohot inang.
Akka pangulaon na sala, akka pabahenan na sala, akka pagkatayon na sala, akka dosa na taula. Nasala hapiaw, dakuha por siya Tuhani. Nasala hapiaw, reguaw di pabahenan ni Tuhani di bagasan nguluta. Ido ba na didok naking di ayat siya, anggota ringo tu dosa ima nasoporsia na sida diaw. Ternyata akan nasoporsia di Jesusi didok disi ima naking didok taringo tu dosa akan nasoporsia. Totu akan naporsia ulah honon nido aha nanidok ni nani haporsian nai. Isi do nata haporsia yamang do inang. Yesus Kristus nang mate humokop hita. Tuhan jala si palua au. Tuhan jala si palua hamu. Tuhan jala si palua hita saluhutna. Ido haporsiota. Jala sudi akaparetana hatana ido na taulahon di bagasan ngoluta molo porsia hita di ibana. Ay molo so porsia hita dang ulahonot tayat emang do inang. Dangulahon tay alaya lapor siya hita taulahon doy asa to di ido na makulingi hita di akadosa na taula unang buat na so jabbar mo sotong marjea ho dain na to di ido kan garu di halak batak pe wala jabbar sa pelte do ate amang do inang molodang jabbar nai boy do marbada te ya hape holi do ba ipon nai do di sisat tabi hita manami na alaikon tibanay songoni do nang nguluta mang do inang molodang jabbar tai di do naking sotong unang dibuat ninna dipakulingi imatod di ido hita di bagasan nakanin rohata ganup marsada-sada. Todi perbadia diajar hondo tuhita imanaking taringo tu dosa ditugu do rohata manada dosata jala asaulo hita manol soli dosatai. Alay persoalan na di dia do amang do ina. Dakya salah ya. Suara ni todi dakya salah kan amang do inang. Mardami mahuba tuhaha anggimi ay pola mamar pengadilan doa palatano ay molo merpengadilan arganitano pak juta do dihitan hape merpengadilan habis so pak juta teh apalagi sonari Danau Toba neng bayanon nah teh daerah wisata ya naik matong arganitano o pak juta do si pertahat tonon ale merpengadilan mo namar hamaranggi ya lo bisa no pak juta barangat tong inang padita ay kan goar do arte tiatianan do mulo di halak batak ido no margain nate asa di bagasan di inak king amang do inang lapatan na todi selalu mengatakan yang benar alai di dia do persoalan na pikiratai mangalaosi suara ni todi idoban na detai oparas 24, terbuka jawab paras 24. Coba pemusiknya kita nyanyikan dulu ayat 1. Silakan 424 ayat 1. Asa tay deho nate amang do inang. Suara ni todi suara
patuluhon. Todi perbadia manogu hita mangolu di bagasan hasitongan na marojahan tuhatani debata. Ido bana didok naking diturputai amang dohot inang desa pudutolu. Alai dung roto di hasitongan na nidok odeng. Togi hinon nido hamu tu bagasan nasa hasitongan. Ada ngadong si hatahonon na sian sadirina na binege na ido hatahonon na. Barita honon na do tuhamu nanaing masa dope. Ahana masa. Ahana nang silonota. Todi ido na mga lehon, mga jarhon, pabuahon tuhita amang dohot inang. Molo adong perupani, molo didok ahli ramal, ya ahli ramal di tonga-tonga ni Portibion, ya itu belum tentu benar. Warna pemeramal ate. Ale todi ido patongoton, buha hita mangulu di bagasan hasit tongani. Mangulu di bagasan hasitongan marojahan tuhatan ni debata. Gabi sitong mahatata, sitong marohata, sitong ima pangalahota ala naung didongani hasitongan ni debata. Kita diajarkan kebenaran itu ada di dalam firman Tuhan. Hasitongan, molotadok isi do hasitongani. Ya, kebenaran itu siapakah? Yesus sendiri. Audo dalani dohot hasitongan. Audo dalani dohot hasitongan. Jala di bagasan diinakanin. Ditongos do songos sikat ni Yesus imatod di perbadia. Ido mengajar hon hita taringo tu hasitongani. Asa mangulu hita di bagasan hasitongan marojahan tuhatani debata. Jalana parpudi amang do inang todi perbadia patawon hita gabe sitidangi hamuliaon ni debata. Ido molo taida dia saplimai saluhut na dia mai diau doi umbahin na hudok jalo onna do na diau laho mamarita hosa tuhamu. Jalo onna na diawi mameritahon tusamu. Menyaksikan, memberikan, menunjukkan kemuliaan Allah. Los ido dipangido tu hita amang dohot inang. Tod di perbadia mengajari hita gabe sitidangi hamuliaon ni debata di tonga-tonga ni ngoluta. Buhado carana hita lima gabe sitidangi hamuliaon ni debata. Marhite pangulaota, marhite pakobasyota, marhite pabahenata, marhite akaparsaurata di tonga-tonga ni ngolu siganupari. Kulihat di wajahmu kemuliaan Tuhan. Kukasihi kau dengan kasih Tuhan. Ini kan uwereng hamuliau ni debata di bohim. Jadi lapatan namang do inang mulu taida akadongata. Taida maju akadongata mang do inang kiri kanan. Marsi berenga maju hita. Ya. Iya. Mangida isa do hita di siamang do inang. Mangida hamuliaon ni debata. Asa ido naking mulu tabegi warta jemaat rahurang hatus di hamuate. Warta jemaat tabegi naking mangrite surat nadijaha melalui distrikta di Patupa HKBP Hatopan do marhite distrik kerjasama dengan pemerintah ima hobar dalam rangka 100 tahun hajongjongan ni panti karya hepata. Jadi di Patupa maamang do inang kerjasama pemerintah marhite menteri sosial ima laho memperhatikan kaum difabel, disabilitas, akan berkebutuhan khusus. Turuas ni huriata sude sadok HKBP. Jala adong do formulir nati amang do inang molo adong taboto sian tonga-tongata, sian keluargata, sian banjarta tadaftarhon tu situa banjar tamang. Aka disabilitas mereka nanti akan diperhatikan melalui bantuan apa yang mereka butuhkan, alat do manang na sikola na sida butuh dana do mereka akan diperhatikan melalui ima pamaretata kerjasama dengan panti karya hepata.
Lasongoni do nakanin molo tabege warta napadua honi surat titingi ima badan atenaking badan penanggulangan tanggap bencana ya, Badan Nasional Tanggap Bencana BNTB ya, Badan Penanggulangan Tanggap Bencana. Jadi HKBP Hatopa melalui distrik juga ya menginginkan supaya setiap gereja mengirimkan satu naposo bulung untuk dilatih menjadi tenaga sukarelawan amang do inang. Jadi mau adong bencana ini kerjasama pemerintah juga, mereka akan dikirimkan ke sana. Songon nama saya itu NTT, bamolo adong sian Kebayoran Lama tautus dohok manasida. Haduan, nah mungkin masa do pihak bencana di tonga-tonga nih Portibion. Mereka akan dilatih untuk pelayanan nih. Alani molo taboto amang do inang adong iana kota na berminat untuk tadaftar homanno melalui Sintua Banjar. Alai sada dosa huria ada satu huria. Ala adong dohita di DKI Jakarta 53 resort amang. Jadi hola resort tinggal 50 tolu asing do pepagaran kan. Nah alani doh lo sada do dipangido. Asalos mardo mutusido amang dohot inang marhite ima pesta hasa saur ni todi perbadia di bagasan tikion. Tupata anon peleata tapatu pado ima laho hinarikot ni pelayanan sending HKBP. Tapasahat me hasa sahur ni todi perbadia di acara tai di baed do di siamang do inang. Jalaah do sendingi ima naking aka pelayanan di panti karya hepatado sangoni aka bencana alam do ragam tahe na di patupa marhite caritas emergensi HKBP di bawah naungan ima departemen diakonia marhite ima sending ni HKBP. Alani amang dohot inang disido hita patuduhon hamuliaon ni debata. Marhite apa yang bisa kita lakukan? Marhite ahana boy talehon sian sadok na adong di hita na pinasahat ni debata tu hita. Asa taruli dong atay di pasu-pasu ni debata na pinasahat na tu hita. Hita adalah orang yang terberkati. Akan na pinasupasu ni debata alani bohado hita gabe habaoran ni pasu-pasu ni debata. Amin martangyang mahita. Ali Tuhan Jehovah debata amanami na marhabangsa di Banua Gijang mauliate di hatam. Natotong patuguhon ha porsyon nami doholas ni roha nami. Ditodim todi perbadiay. Natotong mamargogon hami mangapuli hami. Patuduhon hasitongan di bagasan ngulu nami. Di pardalanan ni ngulu na ng siboluson nami. Nagok akahamaolon sitaonon parukilon. Alay pos rohan nami. Songon akasisean ni Jesus na di papos rohan nasida. Marhite-hite ima na dilehon tod di perbadia. Tu akasisean ni lausongoni donang hami Tuhan. Dilehoko tod dim tod di perbadia. Ima na mangurupi hami mangalehon gogo tu hami. Asaboy hami Tuhan manaruson pardalanan ni ngulu nami di tonga-tonga ni Portibi nagok hamaolonon. Pasu-pasu mahatang, pasu-pasu sudia karuas ni huriam. Natongon di bagasan ragam niya kaparukilon namasa di bagasan ngulu nasida. Jala songone dia karuas ni huriam. Natongon di bagasan parsahiton nung macaliling nasida di bagasan perawatan. Amanami amang Erwin Siagian, inang Nyonya Nurlela Siagian Borlumban Tobing, amang Chris Huta Barat, inang Nyonya si Mangusong Boru si Majutak, amang Padita WK Siahaan, amang Mulo Ferdinand Sirait, amang Situa Juli Haryanto Manik, inang Nyonya Nurmawati Tambunan Boruta Julu, amang Situa Dr. Andus John Walta Sitindaun, amang Johnny Sembiring, amang Situa Edward Tambunan, inang Situa Nyonya Stompul Rumian Boru Nadeak, amang Ranto Lumbanturuan, amang Situa Dr. Andus Morlan Budiman Siahaan, amang Istiniur Dahlir Tambunan, amang Monang Pasaribu, amang Tony Nahal Hutapea, inang Nyonya Stumorang Sortaulina Boru si Majuntak, amang Padita Daulat Pardomuan Pancaitan, amang Ridwan Irianto Situmorang, inang Nyonya Hutapea Mauli Boru si Majuntak, inang Nyonya Butar-Butar Saur Mas Delina Boru si Rait, dohot akka ruas ni huriam, nah sosar surat di warta jemaat namion Tuhan, na dirawat di rumah sakit, di tongani bagas, di bagasan penyembuhan, pemulihan,
tuho pasat hami Tuhan, asaho na totong mangalihon hamalumon, hahipason ni daging songoninang partod diyon na sida. Ali Tuhan de bata ama nami, nang sudia karuas ni huriam, namet-met na magudang, tuho pasat hami, manguduti akka ulaon nami hami di bagasan sa minggon, tarpuci maguarmu, alaniasi dohot holong ni roham, marhite-hite guar ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus, martangya kami tuho. Amin. Hatani tuhata ojahan ni piliata minggon, imasian Roma, Sabtu sada ayat 36. Aisian ibana do saluhut naro, marhite-hite ibana jala marhapatian tu ibana do sasudenai, ibana mahasangapon saliling ni lelengna. Amin. Tapupung piliata, tu perkabaran injing sending HKBP, marede mahita.
kon ma peleata, ale debata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut selehon-lehon na dinggan, dohot na saulibasan na moliutus, hupasat hami masian na nilehon mi tuhami, pelean nami tuho, sejalo megabe uap na husus di jolom, pasu-pasu megala ramoti, asa huparhasia kami peleanon, pati buluhon harajon muri tonga-tonga ni huriam, dohot di portibion, buhay marohanami marhite-hite tordim, asalam hutadahami godang ni selehon-lehon mi tuhami, asalam girgir hami madok moliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale Tuhan debata amanami, na sotarasam do godang ni selehon-lehon mudihami, tordim na badiay dilehoko tuhami jolma, sumonggopi hami na leaon, na umargai do dilehoko tuhami, jalagumudang do isian portibion, doho sian sudi pangisina, ope mauliate marohanami, jala pujon nami maho, alani sudi habal gaon dohot hamuliaonmu, naung pinapatarmu tuhami, salehon matod di perbadiai tuhuriam, akan naulu mangihuton Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami, asa diacari, dirajai, dipatiur, diparbadiai, jala dipatotong hami mian di barita naulii, ale tod di perbadia, say pasada mahuriam na pinapungumi, asa marsijaloan, jala masiha holongan, songonak karuas ni daging ni Tuhan Yesus Kristus nabadiai, sodangi jala patiur mahami, asa hutadahami akadosa nabalga, dohot na met-met si pasidingon nami, say buas mahomane sa dosa nami, asa lambadia jala ibaru hami ganup ari, asa tarbain hami saor di bagasan huria nabadia nasa sadai, say odihon jala padomu hami tuamai, asa pos rohanami madok, amanami di bagasan Tuhan Yesus Kristus, say tabay selehon-lehon tuhuria, asalam gadda torop niya kaparbarita nauli, dohot akka pangajari, dohot parasi roha, na mamaritahon habal gaonmu di portibion, say sodangi, jala pasu-pasu sude parpunguan ni halak Kristen, di gereja, di parsikolaan, nang di bagas nabi, asa tau nasida saor tu parpunguan sogot, say sungguli akan atarpodom, jala pargogoy akan nagale, say songgoti maakka naneyang nanaing dohot, say songgoti maakka naneyang dohot natakang marroha, asa ditinggalhon na sida hajahaton nabi, say parrohay akka nabojok roha, jala apuli akka namarsak dohot nadangoli, asa unang dirupa-rupa portibion akka namanguluyho, say tatap manatargogot dohot na pinaburu-buru ni halak, ala ni haporsyaon di Tuhan Yesus, saya jari nasida maralus, jalamian maho di bagasan nasida, saya ramoti mapikiran niya kapanggonggomi, panguhum dohot akkaraja, asa tigor uhum nasida, jala asa dihabiari nasida, ari paruhuman sogot, saya patogu haporsyaon nami, asa totong huingot hami, naung sesa dosa nami, jala buanon hami tuhanguluan sogot, saya sungguli pakirimon na mangulu di hami, asa pos rohanami, nang malakke dagingon, panguluammu domuse, asa masuk kami marnida di bata ama, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manami na di Banua Gijang, say penorbadia maguarmu, say roma haraconmu, say saut molomoni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siap hari, sisa madosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unak kami togihon tu pangucunan,
palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de bata maho, disodakon Tuhan de bata mabuhina tuho, jala asima rohana midaho, didopakon Tuhan de bata mabuhina tuho, jala di pasaorhon ma damena tutodim. Amin. Selamat merayakan Pentakosta Madihita Saluhutna.